Srangsalo Takarjala Block Committee ni Luaji Chakma bai Takarjala ni Lampra Hati o khlaijakha kaisa rok kuthum panda. A panda o dalbidal bodol yakarwi 20 family ni 85 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha 12 Takarjala Mondolni MLA Biswajit Koloi. Golaghati Assembly Constituency ni wngnai MLA Sir Manono bahai dais o kanani bagwi. Amtoli Golaghati ni chini khachuksa MDC Sir Umashankar no bahai dais o kanani bagwi. Hambai. Asalni pandao manjakha 17 Golaghati ni MLA Manav Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Umashankar Debbarma, YTF ni President Suraj Debbarma, TWF ni ex Vice President Sindhu Kanya Jamatia tei kubun adongrok. BJP IPFT yakarwi phainai Tipra Motha join khlai rokno khabai khubai lamsogo. BJP ni IPFT yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Bubagra! Kubun party yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mari phainai yak tisanai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tini chini Lampra Hati o chikonsa kaisa gathering, 12 Takarjala Block Committee bai ringjak. Tini o pandani achukphang borom gwnang Arjun Debbarma, bono paiplai hambai yapharo. Teibo chini oro phai manjak phaikha tini chini narwai wngwi chini amchai gananino Golaghati ni MLA borom gwnang Manav Debbarma, tai chini amchainino Honorable MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, tei borok phai manjak phaikha chini gana constituency nino borom gwnang MDC Umashankar Debbarma, tai sikla rokni President borom gwnang Suraj, TWF ni Vice Chairperson, Advisory Committee ni borom gwnang Sindhu Kanya Jamatia, tei joto dais o achukjak chini dignitaries rok, tai chini yagra gala o achukjak chini leader rok, taibo tini chini o panda o phai manjak phainai chini Tipra hani warriors, chini Takarjalani kha kaham borok rokno ani o sarik jorani kha kaham tai chibai yapharwi kisisa kok sanai tai bisine saliya. Norok phaima balok kha. Chini da Umashankar sama hai, ayang nogo thangwi dakti dakti, dakti dakti wak adar nani wansugwi tongmano he diba, tok chomna nango, pun dana nango, chwng buji tongo. Haiphano jora jora o, ura mura o, chini belai nangkukmani bagwi se chwng tini mo hai gathering program ma khai. Norok saimano, tinini hai dino chini bubagrano challenge nanarok tongo, o challenge no chwng swikar khaio, phaidi Takarjala o chwng kunu dino kechen tongya norokni hai se. Tini chini o Jompuijala o party office chikonsa udbodon khainani bagwi sao ma phaikha Tripura rajyoni Mukhyamantri Shri Manik Saha mohodoy phai udbodon ma khai phaio. Tamni bagwi sai man police security nani bagwi ma phaio. Gari khungsa laina bagwi 10ta security ma phaio. Amtwi party khaya tongkhai tamo masala. Amtwi party khaya tongkhai tamo. Chwng saimano, tinini hai dino Tripura rajyo o itihas laibuma tini srai se saimano chwng. Chini laibuma 184 king, 184 jona raja, obono tini chini Tripura rajyoni laibuma, nwng jeswk phano sadi chono sokomori maya. Nwng jeswk phano sadi chono sokomori maya. Takhuk Reboti, nwng agini simino Raj poribar no kok sejawi phaio. Chini Maharaja no kok hamya sai phaio. Amoni bagwino bini thangnaio MP vote ma bachalaiya. Bo tabuk siyako, tabuk hamya sao. ulo bo ADC bo tei vote ma bacha glak, bo village committee o vote ma bacha glak, norok nai tongdi khajani takhuk tei bukhuk song. Tini hai dino kwbangma borok rok, kwbangma party ni borok rok, ekta matro kendro bindu, obo wngkha chini Bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, hai ekta Tipra Mothano sejanani bagwino tini sara Tripura ni joto political party rok tini jotono nangjak. Tamni bagwi, tamni bagwi srai srai Tipra Motha tongkhai, Bubagra tongkhai, tei oino party rok, national party rok, Tripura rajyo o, Tiprasa area o, mahabya borok sai mano. Amoni bagwino borokni tei thwi tei muktwi thangya. Tabo election gana wngkha, bisi election gana wngkha, borok tei muktwi thangliya. Tripura rajyo o, Tiprasani area hamnani bagwi tabukhe natok borok phunuk sini. Takarjala ni simi Osongni kokthum chini khorang.